Tini Gobindorani Jamatiano Twi Horchwng kamini social media o awai wngmani nugwi yakung maya himwi maya bui hai. Sal kisa swkango koktwma awai pirjagwi nukha Gobindorani Jamatiani. Sak belai hamya chaya nukhungni borok tangna chana rang kwrwi. Nokni ongkhorwi maya sajwkni sak hamya wngwi mwrwgwi mang ma tongo. A koktwmano nugwi khwnawi sakni pocketni rang baino thangwi visit khlaiwi Gobindorani Jamatiano je chuktwi rang yapharwi kabukha. Gumoti zone ni ZDC Joint Chairman borom gwnang Sir Rathindra Jamatia. Gobindorani Jamatiani mapha hinjaknairok Birabhushan Jamatia tei Anandasori Jamatiani Zonal Chairman Sir Rathindra Jamatia no belai muktwi kungtwi bai khe hambai yapharwi laikha chukya jorao chubajakmani. Ao, chini Tiprasani bisingo bo tongo kha gwnang maya gwnang. Buini nukhungo chukjakya, buini nukhungo sak hamya tongnairokno nugwi tongnai tongwi maya. Jaga kaisa o kwrwngsa jaga o achuk yawi visit khailaimani, chubalaimani mangpili. Do sir, tini bothaio nwng visit khaiphaikha? Tini ang orono kaisa media ba kaisa channel ni bisingtwi nukmani o rugino. Hwnkhe ang abono naiwi nai boro jaga bo hwnwi nai, takno ma swngkha nini channel o nugwi nai, hwnkhe nwng tini omono no sakha, orono Twi Horchwng kamio khoroksa chwrai Gobindo, tamo swngkha Gobindo Rani Jamatia, 10 bosor kwlaijak, bo 20 bosor chwrai kajak hai phano bini kaisa bwsak tamo hasinai abo wngnai dei choliya wngwi nai bo bisna kwlaijak, bisna kwlaimani bagwi bo tini o thongar pura kwraijak, yakung yak boni ekdom choliya, hwnkhe boni bagwi bono nugwi nai khairogwi nai hotatsa achomsa nini channel ni bisingtwi nugwi nai. Tini o orono visit khaimani omo khe Twi Horchwng kami hwnjak lana. Bo under o, sir? Omo Marandi sub zone ni omo Twi Horchwng. Hwnkhe bising kha khe Dokhin Maharani, hwnkhe tini oro jaga o tongo. Chini oro leader, chini Tipra Mothani no, oro age Matarbari ni block president tongnai, tabo wngkha khe just active khe samung khai tongo, Da Joypurno Jamatia, hwnkhe chini oro Marandi ni sub zonal chairman, Da Joy Sadhan Jamatia, hwnkha khe yango chini sub zonal vice chairman, Wayarai Riyang, hwnkha khe yango chini active leader Ata Bosonjoy, hwnkha khe yango chini TWF ni Maharani Chelagang ni organizing secretary, hwnkhe omo hai khe joto tongo, hwnkha khe borokno bo hotatsa, borok bai swngkhe borok bo sakha, ing, kwbwino omo hai tong tong, hwnkha khe bo contact khaigra di bini family o, je chukmani, chwng borokno kisa abo khainai hwnwi nai, borokno kisa help khainai, just kwbang to rimya, nangkha khe chwng next time o phaiphinai hotatsa ba, hwnwi nai borokno sainai. Borokni thani kisisa obo ang yapharo. Dara abo khaidi. Hwnkha khe bono just kisa mwsa naimani, akomani nangkha khe chwng next time o phaiwi nai norok bai kwrwngwi tongnai. Hwnkha khe bubagra bo omono no sao. Bubagra joto jaga o thangnai o tamo hasinai, twi abo nai, watwi wainai twi balnojak, nok baijak, tei je jaga thang bubagra bo chwngno kok sao, borok bai thangwi borokni osubida asubida norok thangwi chuba di. O dage mung baino chwngbo tini phaiwi nai, omo hai khe chwng boro jaga thang borokni osubida no chwng naitugwi tini omo hai khe phaiwi borok bai tini bubagra jete borokno hajak chubama hai chwngbo khlaina bagwi tini phaimani bubagrani dage mung bai. Dara haino bubagrano hambai ma rwo, bubagrano norok hambai rwdi. Omo khe main kha khe chini bubagra jeta boni samung khlaimano chwng naharwi rwktharwi samung khaimani bagwi si. Hwnkhe boni bagwi o chwrai ang khakao abo, ang biyaio Isorni thani mwtairok thani hamwi bachathung tei biyango treatment khaima khe wngnai abo joto media o nainai rok bo chwngno abo sahordi, jodi abo khaiwi treatment abo hamwi bachanani mankha hwnkha hwnkhe ba wngkha hwnkhe chwngno sahordi, chwng bono bahai khe chubai man, nini chwraino chwng bahai khe chubai man, chwng bwskango joto bai salainai no chwng abo chubanai, abono no nini thani kobogo ba joto lukurok thani kobogo dara hambai chwng. Sir, video nugwi no ar jaga visit khai phaimani. Mokol baithang tei sak baithang phaiwi no apni oro nukha na a chwrai no. Bo bai condition nukha na tei treatment khaikha hwnkhe abo kaham de wngnai kho, bo bahai wngnai. Rang mari rok bwswk rok thangnai abo khoros. Ang je kha kai phaimani bai nuk phaimani omo belai bwkha kha kama bai tei nuk phaimani belai pherjak. Ang rugi omo hai wngnai hin kha kaiya. Just hamya kwlaima bo joto borok to kwbangma osusto tong, osusto bisingo phano hamya ni bisingo kwbangma different tongo hai de ba. Hwnkhe omo wngkha khe belai no kha kamani bara. Kha kamani bara wngkha khe aboni bagwi mwtai rok simi sinai, borok thani chwng diyai lainai, bo belai rugi bo kwdwk 10 bosor bisina kwlaijak hai bana dara. 10 bosor kwlaijak, abo ulai dara bachai boni bo Silent ni, silent. Hwnkha khe 10 bosor kwlaijak, bisna kwlaijak, hwnkhe boni ekdom toma hwnai phuikung rogo twi tung bai khlaiwi bai sutwi maya. Boni o sutwijaknai urine jeta lama khlai sutwijaknai bo khai bisna ma sutwi, hai bwle dara bisna bo sutwi. Mane ekdom obosta hwnkhe bo 20 bosorni chwrai hai se wngya boni deho, tani hwnkhe khe bongo deho yakung bo haino chikon chikon wng thangkha. Hwnkhe boni bagwi omo to rangmari to obo 10-20 hajar bai obo hai wngya, belai treatment kaham o belai ma khainai ba belai no omo ma bwnai omo hai obosta o kwlaijak boni rugi kwbwi kwsa belai no. Hwnkhe omo gotona wngmani hwnkha khe je khnamani dara song samani bo 10 bosorni swkango bo pool ni sakani kwlaimani. Hwnkhe pool ni saka kwlaiwi jehetu boni ongkolokni jete bisima sing bekereng rok kusu duro wngkha na. Doctor rok bo hwnkhe borok Chennai rogo, ILS rogo, Bangalore rogo joto jaga borok gurijak wngwi omo hai khe wngwi nai tini omo hai khe bisna kwlaijak to. Hai phano aswk kwdwkma omo hai khe wng tong tongmani chwng borok thani o omo hai buma pharm thani o chwng ganda o phainai je mansak chwng borokno kha bacharwi chubachu khainani abo chwng joto lukurok abono chwng yak pholok kha khe jotono chao ba abo ani kobokmung khe. Sir, nwng hai Tiprasani bisingo achuk kaphlai manai rok kwbangma chamber o achuknai rok tongo. Chini Tiprasani bisingo bui bo video nuknai khana abo. Sudu amni simi ya koi kwbang nuknai. Nwng khe nini nasikmung tamo? A video no nugwi se nwng phaio. Kebo bai se nwng abo kokduk twi nwng sahorjak ya, sajak ya, phaidi, visit khai phaidi hinwi abo nwng call bo khlaijak, o video nukma bai se nwng ma phaikha. Hwnkhe nini uansukmung tamo, bwswk jora tei nini uansukmung kuthuk omo hai khe nwng phaina nangkha? Tamoni wngkha khe abo ani sago sang abono uansuk. Bahai khe wngkha khe ang bo haino belai no tamo hwnai je aswk jorao, tak jorao borok bai tongwi phaimani, borok bo ano chubao, tak bubagra bo haino chubao. Ani bipote ani hospital kwlai tongphuru ang jephuru treatment khaijak, operation khaijak tongo, bubagra chubao, bui bo ano chuba horo. Hwnkhe ang se bui bai chubajagwi se ani rugi hamwi phaimani hwnkhe, ang ani sak tak hamwi paikha hwnkhe buino khe ang chubaliya omo haiya. Ang jephuru ang bo bipot kwlai kha hwnkhe borokno chubachu ma sano. Ang ani video twi nainai rok, khna, jete nuknai rok, abo sothik wngjanai bahai khe hwnkhe ang kwbangma rugi rok kwlai kha hwnkhe borok ano bo chubao, bubagra bo chubao. Hwnkhe bwskang bo nwng nukha na, jemon ang Lailagwano twi hamya hwnwi nai visit khai phuru. Aphuru phainai oroni khoroksa takhuk koloi bini rugi hamya hwnwi nai bua tamo jani abo cancer dengkha tamo jani Shillongo hwnwi. Ang kunu aphuru bo siya. Phaikha bui saka oro rugi khoroksa tongo. Ani je pocket o tongmani, abo amount kwbang rwi manai hai, ani je pocket o tongmani ang rwi rwkha. Ang nwng bo nwng tong, rwi paikha, tini bo haino ang kunu oro chuba phainai hai khani kunu ani kunu ready kwrwi je ani pocket o tongmani je tongmani ang tunui rwnai rwi paikha hai se. Hwnkhe khe chubachu kwbang abo ya bwkha musugo je borok rokno ang bo dukho birman bai no aswk jorao bugwi phaio ani life bo haino. Hwnkhe ang jete dukho birman ang buchio borok rokno belai no maya nango, borok ni bwkhano belai no ang jete kosto wngma haino borok bo wngo. Abo sago je samanai bo se samanai sio. Abono ang bugijak, abono tei kwrwi wngwi bo ang bugijak. Joto masa yang bo bugijak, kwchangmani bahai bo kwchang, abono bo ang bugijak. Ang nije sak bebak jaga bugijak wngwi no ang omo hai rokno mane khlaiya ba chubachu khaiya khe tongwi maya. Aboni bagwi ang ma phaio ta. Sir, paithak nini haste Tiprasa tong kosong lukurokno nini sinimung kisa jara saimaya aborokno kisa sinimung. Ani sinimung kha hwnkhe to norok srai srai aigero bo YouTube o nukjaknai. Ani sinimung kha hwnkhe ang tabuk bortoman bubagrani sujuk rwma bai Gomati Zonal ni chairman hisabe joto samung khai tongo. Phiya bini swkango just aige dophani samung social worker. Hwnkhe tei kaisa norok saimani Kili area o jeta tong tongmani poribar o jeta dophani sathe o dophani loge o jukti mili wngwi samung khaiwi jeta bubagrani ha dophani bubagrani Tiprasarok thangsa wngani o ang jati koto ba omo hai chana nungnano tek khai phaikha ani nok ni jisani nokni borok. Jemon MLA montri wngjak Rampada Jamatia. Abono no yakwi ang phai pai. Sao thangkha khe bini je hotwi khe tongkha khe ang boni loge tongnai rok baksa Bolero Scorpio kai nuk tongbai khana bwle mondol president rok wngwi nai. Phiya abono ang tag khai phai ang kwbwi jaga bachawi samung khainai, ang omo hai o jaga o omo hai jaga khaimaya hinwi ang tini tag khainai, ang tini kosto khlainai samung khai tongo. Abono ang jete kebo kiriya, ani kwbwi tongkha khe ang kwbwi samung tangkha khe borok je chamani, a chamani bwthai apple de wng, boroi de wng, abono je chanai, bono je chanai borok kwkhwi de kwkhwi de sininai hai se. Ang bai je tongwi, ang bai je samung khainai, abono sio o borok bwswk jorok tei borokno chubachu khai, bwswk jorok tei borokni bagwi wansuk, bo abo borok buchio hai se. Aboni bagwi ang nijeni nokni borok omo hai hawani chawani yakawi nai, ang nije je kosto khainai, tini bubagrani loge wngwi nai, tini dophani samung wngwi nai, borokni thani omoni bagwi samung khai tongo ta. Do, hambai belai khe. Ayong tini to nini nogo visit khlai phaimani nugwi mankha nini ganda o, nwng bono si sini, sagra puila. Ang khe siniya. Siniya. Si siniya na, naidi, siniya borok si naidi. Nini sajwk kusu ang o swkango phaiwi video publish khaikha, naiphaikha angbo. Tobo chwng to Tiprasani kaham hamya, twi kwrwi, current kwrwi, lama kwrwi, nukhungo rang puisa chukya, mohai kwbangma sak hamya deranai rokno chwng phunuknani bagwi se chwng khe. Hwnkhe aboni bisingo chini takni gana bachanai chini sir, bini mung kha zonal chairman Rayoni, aroni do, bini mung khe Rathindra sir. Hwnkhe bono tak bini pocket ni kisa je chubamani abono tei kisa tamo sana muchung do. Ang tei lukurokno jotono no ani bwsa hayano nirok lukurok chubachu khaikhe ang bo hinrok manrok phade lekha rok pori rok ni muchungjak bo bo boni sak bwsai tongo bo aswk phade khaijakmano hini ang lukurokno koijak. Muchungjak je nirok khai. Anai chini sir ni bagwi kun sana de tong. Sir no belai belai kheno hambai ma yapharo, chini chukya jorao, chini haya jorao koi phainai phainai kwrwi chwngno. First time sir no chwngno phainai phaiwi. Chini tabok jora twi jengmani koi no chwngno phainai phiya kho, koi borok no. Tabok sir no first time khe excited wngmani hai. Chini haya jorao sir chwngno chuba phaimani bagwi. Boni naikol mung bai ni bo kisa de chukjano hajano buini sai swkang first nai phaimani bagwi. Hani bagwi sir no belai belai hambai ma yapharo sir. Nwng se sini bono? Ang bo sir no siniya, first time nugo. First time nukho. Nuk phano first time no sir bo first time phaima ba. First time ibo nukjak kho. Mane nini sinijak borok khe, borok khe sus phaiya kho hai da? Koi phaiya kho, sinijak borok to phaiya no sir no first time. Do nini mung? Ani bumung khe Jagat Manik Jamatia. O bini bwta kwlai na, je hamyani. Do, nwng khe yongni bumung sadi do kisa. Ani bumung khe no Biro Bhusan Jamatia. Hai nungjakmani khe Gorenai hinbai. Biro Bisu. Biro Bhusan. Biro Bison na. Yong bwrwi ni la? Nini mung? Ha? Ananda Sori na? Do, hambai belai khe.